Nemandi sem hætti í menntaskólanum á Akureyri kjölfar tilhæfulausra ásakana kynferðisbrot hefur fengið afsökunarbeiðni frá skólanum. Skólameistari segir að af þessu megi læra að bíða aldrei með að taka svona mál föstum tökum. Matvælaráðherra segir nýja skýrslu hvalveiðar þess eðlis að velta þurfi fyrir sér hvort þær heyri ekki sögunni til. Skýrslan styðji það minnsta ekki við framtíð atvinnugreinarinnar. Jarðhiti mælist alltaf 100 gráður rétt við veginn við Hellisheiði. Hitinn virðist liggja í sprungu undir veginum en ekki talin hætta á ferðum. Aukna virkni má mögulega rekja til Hellisheiðavirkjunar. Mjótt á mununum fyrir forseta og þingkosningar í Tyrklandi á sunnudag. 20 ára valdatíð Erdogans forseta gæti verið á enda. Bæjarmyndin á Vopnafirði tekur stakkaskiptum þegar nýtt miðbæjarskipulag verður að veruleika. Olíutankar og iðnaðarhúsnæði gætu vikið fyrir nýjum húsum í gömlum stíl. Gott kvöld. Menntaskólinn á Akureyri hefur beðið fyrrum nemanda skólans afsökunar á að hafa ekki tekist að standa vörðum rétt hans á meðan hann var við nám í skólanum. Nemandinn hætti Emma í kjölfar ásakana kynferðisbrot. Skólameistarinn segir afsökunarbeiðnina leið til að ljúka málinu. Fyrir tveimur árum hætti nemandi námið menntaskólinn á Akureyri vegna sögusagna og ásakana kynferðisbrot og hóf í kjölfari námi menntaskólinn í Hamrahlíð. Þetta leiddi til mótmæla þar sem menntaskólanemar víða land gengu úr tímum og kröfðust þess að kynferðisbrot yrðu tekin fastari tökum. Ráðgjafahópur mennta- og barnamálaráðuneytisins sem skoðaði meðal annars mál umræddsnemanda komst að þeirri niðurstöðu að ásakanir gagnvart honum ættu ekki við rök að styðjast. Menntaskólan á Akureyri hefur nú sent frá sér yfirlýsingu þar sem nemandinn beðinn afsökunar. Já, eins og þar kemur fram að þá snýst svo tilkynningu og afsökunarbeiðinu það að skólanum lánaðist ekki á sínum tíma að standa vörðum réttindi þess barns sem átti hlut. Og við höfum verið að leita leiða til að ljúka því máli og þetta er leið til þess. Aðspurður af hverju skólinn biðjist afsökunar fyrst núna, segir Karl að langan tíma hafi tekið að vinna úr þessu máli. Við erum að vinna með réttindi barna og okkur ber ríkari skylda en öðrum aðlum til að verja börn og slík mál taka tíma, það eru margar hliðar á málum. Og ekki séu auðvelt að meta hvernig skólinn hefði átt að standa öðruvísi að málum. Þetta séu flókin mál, umfangsmikil og tilfinningarík. Oft séu unnið með stórum hópi nemenda og foreldra og getur verið erfitt að ná utanum og halda í alla þræði. Við erum oft í þeirri stöðu í skólum að við getum ekki farið þá leið sem við vildum fara. En lærdómurinn sem draga megi af þessu sé að bíða aldrei með að taka svona mál föstum tökum. Ég held að svarið sé fyrst og fremst það að við þurfum að ná utanum sem flesta þætti svona mála strax í upphafi. Matvælaráðherra segir að hvalveiðar gætu heyrt sögunni til nú þegar MAST hefur komist að því að brotið sé gegn lögum dýravelferð. Slíkar niðurstöður geti það minnsta ekki stutt við framtíð hvalveiða. Hér má heyra þegar hvalveiðimenn skjóta þessa langreiður fyrsta skotinu klukkan 8:04. Eftirlitsaðilar á vegum matvælastofnunar og fiskistofu voru þarna borð og ferðin, auk fleiri ferða, á meðal þess sem liggur til grundvallar skýrslu stofnunarinnar sem að veiðar á stórhvelum samræmist ekki markmiðum laga velferð dýra. Að mér finnst það mikið umhugsunarefni hvort að hvalveiðar heyri ekki frekar sögunni til heldur framtíðinni. Þar afleiðandi sé óvíst hvort nýtt veiðileyfi verði gefið út eftir að núverandi leyfi rennur út. Í skýrslunni kemur fram að í 24% tilvika hafi þurft að skjóta hval oftar en einu sinni og að einum hafi verið veitt eftirför með skutul í bakinu í 5 tíma. Utanríkisráðherra segir ekki tilefni til að hafa áhyggjur á því að málið skaði orðspor Íslands. Hvalveiðar eru hluti af okkar sögu og sjálfbærar veiðar almennt í mínum huga algjört lykilatriði og það það orðspor sem við eigum að standa vörðum, hvort sem við erum að tala hvali eða grásleppu eða aðra stofna. Það hvort að það verði eftirspurn eftir hvalkjöti
um alla framtíð. Er ég ekkert vissum? Á þessum tímapunkti í myndskeiðinu má sjá hvernig sjórinn að verða rauður af blóði 45 mínútum eftir að hvalurinn var fyrst skotinn. Kortari síðar hann skotinn öðru sinni. En hvernig hægt að rétla þetta kvalveiðar áfram með að við skýrslum allt? Regluverki í kringum þetta nokkuð skýrt og hérna, þeim sem stunda kvalveiðar beru þetta skylda til þess að fara eftir því. Fólk getur haft ýmsa skoðunar því hvort og hvenar við ættum, hvort við ættum að veiða kvali eða til hvers langs tíma. En við erum einfaldlega með regluverk núna sem að heimilar það og við erum með atvinnufrelsi sem að er mjög, þarf mjög sterkar ástæður til þess að takmarka. Og tæpum tveimur tímum eftir fyrsta skotið orðið ljóst að þrautagöngu kvalsins lokið fjórum skotum síðar. Matvælastofnun segist í skýslunni telja að bestu þekktu aðferðum sé beitt við kvalveiðar en að þær taki of langan tíma. Til þess að varpa skýrara ljósi á þessa starfsemi þá setti ég nýja reglugerð í fyrra sumar það að eftirlitið væri viðhaft og við myndum sjá nákvæmlega út á hvað þessi starfsemi gengur. Núna liggur það fyrir og með þessari skýrslu MAST og mér hefur ekki fundist sú skýrsla styðja við framtíð þessara atvinnugreinar. Anna Karin Sigurðardóttir, þú ert dýralæknir og þú situr í stjórn Dýralæknafélags Íslands og þið hafið gagnrýnt hvalveiðar í kjölfar skýrslu MAST og segið þær óásættanlegar út frá dýraverndarnar sjónarmiðum. En getur aðeins útskýrt fyrir fólki hvernig, hver munurinn á þessum veiðum og öðrum veiðum og til dæmis því sem viðgengst í sláturhúsum? Og eins og við sáum á myndböndunum að þá er þarna verið að aflífa dýr við mjög krefjandi aðstæður. Sem að leiði til þess að það erfitt að tryggja það að aflífun eigi sér stað með skjótum og öruggum hætti. Innan vekja sláturhússins að þá stýrum við aðstæðum og getum þar að leiðandi tryggt að dýrin aflífun fari rétt fram og að dýrin hljóti skjótan og öruggan döta. Og sjáum þetta myndir sem að teknar voru í umræddum eftirlitsferðum og þær hafa ekki verið sýndar í sjónvarpinu áður. En hvað getur þú sem dýralæknir sagt þessar aðferðir? Þetta náttúrulega sláandi myndir að sjá og þannig ljóst að dýrin hafa liðið mikla kvalir og mikla streitu sem óásættanlegt með að við núgildandi dýraverndarlög. Þannig að það okkar afstæða í dýralæknafélaginu að veiðar með þessum hætti séu óásættanlegar. En eru til einhverjar aðrar aðferðir? Væri hægt að gera þetta með einhverjum skilvirkari eða nútímalegri hætti? Þannig að tala að þetta sé besta mögulega aðferð í dag. Það ekki okkar að svara hvort það séu til öruggar aðferðir. En lykil atrið í þessu öllu saman að það ekki hægt að tryggja skjótan dauða með þessum aðferðum. Og þar að leiðandi teljum við að það eigi að hætta veiðum strax. Þakka fyrir þetta, Anna Karin. Aukin jarðhiti hefur mælst við þjóðveginn á Hellisheiði og nær sumstaðar alltaf 100 gráðum. Vegagerinn telur ekki hættu á ferðum en fylgist náið með þróuninni. Jarðhitans varð fyrst vart á miðvikudaginn. Vegagerðin réðst strax í mælingar og rannsóknir. Við erum að svona kortleggja og vera tilbúin ef að hitinn fer að ná upp í vegayfirborðið sem hann ekki farin að gera ennþá. Ef það gerist, gæti þurft að loka heiðinu óákveðin tíma. Við höfum ákveðnar hugmyndum hvort það sé að veita hitanum úr vegbyggingunni en til þess að vita þá þurfum við náttúrulega að setja upp hitamæla og geta fylgst með. Þrátt fyrir þokuna þá sjáum við vel hvernig gufubólstrarnir leita upp á yfirborðið vegna jarðhitans en samkvæmt mælingum vegagerðarinnar að þá hefur hiti mælst allt upp undir 100 gráður beggja vegna vegarins. Við höfum verið að mæla upp undir 70 gráður yfirborðshita í veghliðunum og upp undir 100 gráður hérna við vegbotnin. Síðan þá hefur síður en svo dregið úr hitanum og gróður sumstaðar farin að sölna. Komið var upp hitamyndavél og boraðar þrjár holur fyrir hitamæla til að hægt sé að fylgjast með þróuninni. Ein borholan milli akreina og hinar tvær beggja vegna vegarstæðisins. Jarðsjár og hitamyndavélar sýna að hitinn liggur í sprungu undir veginum og þessum hitamyndum sést vel hversu nálægt yfirborðinu heita vatnið liggur. Ekki talin hætta á ferðum en fólk beðið að stöðva ekki bíla sína á þessu svæði. En hvað veldur þessu?
Þetta gæti verið bara eðlilega breytni og virkni breyting í jarðhitakerfinu, heldur segi. Eða þá að þrýstingur í jarðhitakerfinu sé að minnka vegna virkjanirnar. Hitinn jafnvel nógu mikill til að baka brauð. Ég seti þetta bara í makkinsóðstós álpeppir yfir og leta verið sólaring. Hérna bara? Já, hérna neðst í kantinum. Erdogan Tyrklandsforseti stendur frammi fyrir stærstu áskorun sinni á 20 ára valdatíð. Tyrkir ganga kjörborin á sunnudag og líkur eru taldar á að Erdogan hafi ekki sigur. Kosningarnar á sunnudag eru þær mest spennandi í ára raðir. Í vonum að koma hinum þaulsætna Erdogan frá völdum tóku 6 stjórnarandstöðuflokka sig saman að styðja einn frambjóðanda, Kemal Kılıçdaroğlu. Hinum 74 ára Kılıçdaroğlu lýst sem sérstaklega rólegum manni, en hann hefur verið leiðtogi stjórnarandstöðunnar í Tyrklandi í áratug. Skoðanakannanir benda til að mjótt verði á mununum, en flestar þær hafa spáð naumum sigri Kılıçdaroğlu. Á sunnudaginn fer fram fyrsti hluti kosninganna og ef engin frambjóðandi nær hreinum meirihluta verður önnur lota kosninga tveimur vikum síðar. Á síðari hluta 20 ára valdatíðarsinnar hafa stjórnarhættir Erdogans orðið líkari því sem þekkist í einræðisríkjum. Eftir valdaránstilraun árið 2016 lét Erdogan handtaka 2000 herforingja, fræðimanna, dómara og blaðamanna og voru einhverjir dæmdir í lífstíðarfangelsi fyrir landráð. Árið 2017 afnam Erdogan þingræði í landinu og komi gegn stjórnarskrárbreytingum sem veittu forsetanum stóraukin völd. Og óanægja með Erdogan hefur aukist, ekki síst vegna verðbólgu í landinu sem stjórnvöld segja að standi í 50% en einhverju fræðimenn í 100%. Þar að auki hafa margir ungir kjósendur á háskólaaldri í stærstu borgum landsins áhyggjur af borgaralegum réttindum í Tyrklandi. 5 milljónir manna að kjósa í fyrsta sinn og þekkja ekki annan leiðtoga en Erdogan. Ungmenn sögð flykkjast að baki Kılıçdaroğlu sem segist vilja vinda ofan af stjórnarháttum Erdogans. Hann vill koma aftur á þingræði í landinu og minnka völd forsetans. Þá vilja flokkarnir sem styðja Kılıçdaroğlu skoða aðild Tyrklands að Evrópusambandinu. En ekkert setur eins mikinn svip á kosningarnar og jarðskjálftarnir tveir sem lögðu heilu borgarhlutana í Tyrklandi í rúst fyrir á árinu. 50.000 manns létust og 100.000 á vergangi. Erdogan forseti hefur ætíð notið nokkurs fylgis í austurhluta landsins þar sem jarðskjálftarnir riðu yfir, en í dag óvíst hve vinsallan á þeim slóðum. Þessi kona sem misti son sinn í jarðskjálftunum og sér nú barnungan sonarson sinn er eindregin í afstöðu sinni. Spurt hvort hún haldi að Erdogan hafi sigur á sunnudag, þá segir hún Inshallah çıkmaz. İnshallah ölüsü çıkar. Başka bir şeysi çıkmaz. İnshallah. Biz nasıl böyle bu mezarların başında canımızdan olduk, inshallah kendilerde canlarından olur. Bize faydası yok ki. Bize zararından başka bir şeysi yok. Ne bir zarar? Cumhurbaşkanımızın, yani Rabbimin bir şeyi bu. Yani Rabbim bunu gönderdi. Allah-u Teala böyle emretti, böyle oldu. Yani bunu siyasete dökmeye gerek yok. Cumhurbaşkanımız depremi yaratmadı. Cumhurbaşkanımız elinden geleni yaptı. Samningafundi BSRB og samninganefndar sveitarfélaganna sem haldin var í dag hjá ríkissáttasemjara lauk án þess að nokkuð þokaðist í samkomulagsátt. Annar fundur hefur ekki verið boðaður. Verkfall starfsmanna í grunn- og leikskólum og frístundamiðstöðum hefst á mánudaginn. Þegar 1000 leggja niður störf á höfuðborgarsvæðinu utan Reykjavíkur. En áhrif verkfalla eru misjöfn eftir sveitarfélögum. Sonja Ýr Þorbergsdóttir, formaður BSRB, segir að í raun hafi ekkert verið lagt fram á fundinum í dag sem gaf tilefni til frekari viðræðna. Í næstu viku, að þá 15. og 16. maí, að þá eru verkfall á 4 sveitarfélögum hérna á höfuðborgarsvæðinu og það aðallega í grunnskólum og leikskólum og frístundaheimilum sem að okkar fólk að leggja niður störf. Og svo í vikunni þar á eftir að þá bætist í hópinn og fjölga sveitarfélögunum að verða 10 og þetta eru sömu störf. Framkvæmdastjóri samtaka iðnaðarins segir að samtökunum sé ekki kunnugt að veri sé að misnota kerfi uppruna ábyrða raforku á Íslandi. Stórnotendur raforku hafi engar fyrirspurnir fengið vegna þeirra. Kaupendur upprunavottorða raforku geta sagst nota endurnýjanlega orku í framleiðslu sinni, hvort sem hún það í raun eða ekki. Sala á upprunavottorðum rafmagns hefur verið bönnuð frá Íslandi.
Ástæðan er svo að innlend vottorð standa ekki undir fullyrðingum stórnotenda að þeir noti endur nýjanlega orku. Þeir hafi með öðrum orðum ekki keypt nein upprunavottorð. Okkur er ekki kunnugt það að kaupendur raforkunar séu að misnota þetta kerfi og okkur hefur ekki borist það til eyrna að þessi stórnotendur raforku hafi fengið einhverja fyrirspurnir varðandi upprunaábyrgðar. Verðmæti upprunavottorða frá Íslandi getur numið tugum milljörðum króna að mati Landsvirkjunar. Sigurður hafnar því með öllu að verið síðan hafa fé af orkufyrirtækjum þótt stórnotendur kaupi ekki upprunavottorð. Hann segir að samtök iðnaðarins hafi alltaf talað gegn framkvæmdinni við sölu á vottorðunum. Við höfum bent á ímynd Íslands í þessu samingi sem land grænnar orku. En svo hvernig á að útfæra það nákvæmlega, það er erfitt að sjá út frá skuldbindingum öðru og við bara býðum átekta því eins og aðrir að sjá hvernig stjórnvöld ætla sér að höggva á þennan hnút sem upp er komin. En getum ekki beint séð að það sé vandamál raforku kaupenda eins og staðan er í dag. Hópur landeigenda við Leyni í Landsveit mótmælir uppbyggingu á 300 manna ferðamannaþorpi á svæðinu. Að sögn er hætta á að 20 vatnsból skemmist vegna mengunar af fráveitu. Hópurinn gagnrýnir skipulagsstofnun fyrir að úrskurða að fyrirhuguð uppbygging skuli ekki sæta umhverfismati. Samkvæmt vatnafarsrannsókn sem var gerð árið 2017 tekur 70 daga fyrir ferilefni að berast frá framkvæmdarsvæðinu við Leyni í stærstu vatnsból Rangárþings ytra sem eru Kerugað og Lækjarbotnaveita. Að sögn Ásgeirs Kristjáns Ólafssonar, sumarhúsaeiganda á staðnum, eru þar að auki yfir 20 önnur vatnsból á svæðinu sem yrðu fyrir mengun ef fyrirhugaðar framkvæmdir við Leyni yrðu að veruleika. Hann segir að með nýrri samþykkt sveitafélagsins eigi Leynir nú að vera skilgreint sem grannsvæði við vatnsbólin og því ólöglegt að byggja upp slíkt þéttbýli þar. Úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála felldi á dögunum öðru sinni úr gildi þá ákvörðun skipulagsstofnunar að uppbyggingin skildi ekki sæta umhverfismati. Hér fyrir aftan mig eru víðar og grösugar lendur, en hér er líka stutt í fjölda vatnsbóla sem ber að venda. Vatnið nú svo auðlind sem af öllum auðlindum sem við eigum svo mikilvægast af því að hér þrýfst ekkit líf án þess og þetta hefur náttúrulega gríðarlega mikið að gera með heilbrigði okkar íbúana hérna og þeirra sem eru hérna á svæðinu. Ásgeir segir að við þorpið yrðu á annað 100 bifreiðar og 20 rúta á dag og olíuslys yrði graf alvarlegt. Slíkt slys er þá í raun og veru orðið óafturkræft umhverfisslys, það er ekkit að laga það. Ef vatna okkar er ekki vendað og tala mikið af stofnunum sem að eiga að sjá til þess að hluti farið þá við umhverfiskot að þetta sé kannað, að það er mjög alvarlegt að það sé ekki gert. Vopnfirðingar eru búnir að láta hanna nýjan miðbæ í þorpinu. Samkvæmt skipulaginu gætu olíutankar vikið fyrir snotrum fjölbýlishúsum í gömlum stíl. Á Vopnafirði hefur gamli miðbærin fyrst og fremst verið athafnasvæði fyrirtækja og hefur yfir sér iðnaðar brag. Þar eru reyndar nokkrar perlur eins og kaupfangur frá árinu 1882, en gömul hús hafa vikið og tvö þeirra voru flutt á Árbæjarsafn í Reykjavík fyrir 50 árum. Sveitafélagið hefur nú ásamt yrki arkitektum hannað nýjan miðbæ í stíl gömlu húsana og er skipulagstillaga tilbúin. Markmiðið er að svæðið verði vistlegt og aðlaðandi. Við erum aðlað að búa til meiri svona torgmynd af bænum, þannig að eins og hann er í dag, þá er þetta svolítið svona bara atvinnusvæði blandast við gamla miðbæn og það sem þetta er unnið samræmi við verndarsvæð sem við erum að auglýsa sama tíma, þá er þetta svona að vernda þessar gömlu byggingar og leifa gamla útlitið aftur og búa til svona smá torgsvæði. Ljóst er að nýja skipulagið er framtíðarsýn og draumur sem á eftir að rætast á löngum tíma. Heimilt er því að rífa olíutanka og einnig viðbyggingar við gömlu mjólkurstöðina og byggja ný hús í gömlum stíl. Það er verið að leifa þá verslun og þjónustu í þessum húsum og eins íbúðir. Þannig að ef til kemur að eins og olíutankarnir fara þá verða íbúðir þar og eins á efri hæðunum á verslunum sem verða hér á torginu. Ég held að sé alltaf gaman fyrir íbúa og gesti að sé bara góð svona miðbæðir stemning, einhver svona miðja sem að stuðlar að uppbyggingu atvinnu lífsins og fleira.
Kastljós kvöldsins kynnir sér skakkfisku sveifluna í heimsókn hjá Geirmundi Valtýssyni, auk þess sem skyngst verður á bakvið tjöldin hjá húsbíleigendum sem gera nú bílana klára fyrir sumarvertíðina. Og það var veðri, kröpp lægð mun sigla norður yfir landi á morgun og því nokkuð þungbúið við að skara á landinu þegar kemur fram á daginn. Á sunnudag mun lægðin valda norðan áhlaupi sem leitt getur til hríðarveðurs og erfiðra aksturskilirða á fjallvegum norðan til á landinu. Gular viðvaranir hafa því verið gefnar út fyrir norðanvert landið á sunnudag og að gera fyrir ferðalanga að kynna sér þær vel. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir helgaveðrið að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Umdelt rautt spjald sem dæmt var á lokasekundunum í leik Afturöldingar og Hauka í gærkvöld var dregið til baka í dag. Úrslitin standa þó óhögguð. Leiktiðin lokið hjá Gísla Þorgeiri Kristjánssyni, landsliðsmanni handbolta eftir að ökkla brotnaði leikmót Magdeburg. Og Íslandsmeistarabikar kvenna í blaki fyrir á loft á Akureyri kvöld. KA Afturölding mætast í odda leiki í beinni útsendingu á RÚV 2. Íþróttir hér eftir fréttir. Áður kveðjum ykkur rétt að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Nemandi sem hætti í menntaskólanum á Akureyri í kjölfar tilhæfulausra ásakana kynferðisbrot hefur fengið afsökunarbeiðni frá skólanum. Skólameistarinn segir að þessu megi læra að bíða aldrei með að taka svona mál föstum tökum. Matvælaráðherra segir nýja skýrslu hvalveiðar þess eðlis að velta þurfi fyrir sér hvort þær heyri ekki sögunni til. Skýrslan styðji það minnsta ekki við framtíð atvinnugreinarinnar. Jarðhiti mælist alltaf 100 gráður rétt við veginn við Helliseyði. Hitin virðist liggja í sprungu undir veginum en ekki talin hætta á ferðum. Aukna virkni má mögulega rekja til Helliseyðavirkjunar. Mjótt á mununum fyrir forseta og þingkosningarnar í Tyrklandi á sunnudag. 20 ára valdatíð Erdogans forseta gæti verið að venda. Og bæjarmyndin á Vopnafirði tekur stakkarskiptum þegar nýtt miðbæjarskipulag verður að veruleika. Olíutankar og iðnaðarhúsnæði gætu vikið fyrir nýjum húsum í gömlum stíl. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og við verum okkar rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma er lokið, njótið helgarinnar, hafið það gott og verið sæl. Á RÚV í kvöld. Beðmál í Bítlaborginni. Eurovision ferðalagið. Siggi Gunnars í Liverpool þar sem Eurovision haldin í ár og skoðar hvern krók og kima borgarinnar. Mér sér þetta bara á þessum svipmyndum. Þetta hefur verið staðurinn til að vera á einmitt, annað í gamla dag. Einmitt.